Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no ces kuj yog ib hnub huab cua zoo zoo na yom, huab cua txias txias tab sis lub ntuj kaj kaj tshav tshav li no na. Ces qhov no ces yog nram hav npo na. Hnub no ces kuv yuav tuaj mus puag tim hav zoov na, nej nrog kuv mus ua ke os cov phooj ywg. Yaum nej nrog kuv mus ua ke na, peb mus seb puas muaj dab tsi yom. Es kuj xav tias kuv yuav nrog kuv tus npawg Sij wb mus yos daiv na, wb yuav mus yos daiv puag tim hav zoov puag tim qhov dav na yom. Mus yos daiv kab npis seb puas muaj daiv na, yog muaj daiv ces thiaj li tau noj yom. Ho yog tsis muaj ces kaj tias mus qhuav xwb na, mus qhuav los qhuav na. Ces no ces kuv tus npawg Sij twb tuaj ua ntej puag tom kev tod lawm yom. Kuv lav puag tim peb zos tid tuaj rau txoj kev no lawm puag tid ces kuv nrog kuv tus npawg Sij caij ib lub tsheb xwb na. Peb lub tsev, kuv tsev nyob puag pem no na yom, nyob puag tom qhov ploj puag tod na. Ces kuv tuaj phab hav zoov ntawd tuaj qhov no yom. Ces no yog ib txoj kev na, ces wb sib teem puag tom kev tsheb loj na yom, tom kev tsheb loj txoj kev mus rau Npab Loob na cov phooj ywg na. Ces kuv tuaj ko taw tid tuaj, nws caij tsheb tom zos Naj Mauv tuaj ces nws xub tuaj txog tod lawm yom, xub tuaj txog tom kev tshuam ces nws twb hu xov tooj rau kuv lawm. Nyuam qhuav hu no yom, ces nws hais tias nws xub txog tod kom kuv mus lawm tod no no yom, ces kuv twb mus yuav txog tom nws thiab na. Txoj kev no kuv tsis tau tso dua nej saib na yom, txoj kev no yog txoj lav ntawm peb zos mus rau sab nraum pob ntoo daj uas txoj kev mus Npab Loob na. Ces yus tuaj li no ces yus tsis tau mus tom lub nyuj mus na. Rov qab lem mus saib puag tim tsev rau nej saib na, mus tso puag tim tsev rau nej saib yom. Tsev ces nyob puag tim na, peb lub zos nyob puag tim no yom. Kuv tsev nyob puag tom tsob xyoob daj daj puag tom no na. Ces kuv tuaj phab hav zoov laus tid tuaj qhov no na yom. Es lub hnab zoo li no na cov phooj ywg na, es lub hnab zoo li no, es lub hnab kaum daub hnab thab ham no yom. Ces mus puag tim hav zoov na, es lub no thiaj li tsis khaum kev na. Nrog kuv mus ua ke na cov phooj ywg na, nrog kuv mus ua ke txog tom npawg Sij peb ho mus ua ke, mus lawm puag tim hav zoov seb puas muaj dab tsi os. Lub siab mas xav tias muaj tab sis yus mus xyov puas muaj na cov phooj ywg na. Lam pais pheej txoj hmoo xwb yom. Yuav tshwm txoj kev tsheb na. Kuv coj nej ib nrab mus saib kuv tus npawg Sij yom. Nej ib txhia nej twb pom lawm kuv tus npawg Sij no. Thaum kuv tseem ua kuv tshooj YouTube qub, nws yog tus coj kuv mus kaw ntoo yom, nej ib co nej twb pom lawm. Tab sis nej ib co nyuam qhuav tuaj tshiab nyuam qhuav caum kuv tshiab ces nej tsis pom na. Coj nej mus saib kuv tus npawg Sij yom. Kuv tus npawg Sij ntawd yog, nws yog dab laug yug, kuv yog muam yug na, ces yog kwv tij kwv npawg xwb yom. Nws txiv yog tus hlob kuv niam, ces wb yog ib kwv tij kwv npawg kiag na. Nrog peb pais na, pais qhov no los puag nrad na yom. Koj tuaj tos kuv ntev as? Los. Tuaj txog nram Naj Mees na, dej me me xwb ob hnub no. Ces kuv tus npawg yuav hla qhov no tid na, hla ces wb yuav mus taug Naj Pw nce toj, wb mam mus rau lub roob Phuv Xaj na. Wb yuav mus yos daiv rau lub roob Phuv Xaj ua ntej na cov phooj ywg na, nrog wb pais thiab seb puas muaj dab tsi yom. Laib mam hu peb. Laib. Txog tej zaub nyuj, txog daim nram hav no na cov phooj ywg na. Ncaj ncaj tus kwj dej no puag pem ces luag yog puag pem ua puag tod nplees puag nraud lawm sab no. Qhov no yog ib tog no ib daim. Naj Pw tuaj txog qhov no ces pom ib tug liaj na, ya tsaws tsob ntoo saum kuv taub hau saud yom, ces tsis nco qab tso nej saib cov phooj ywg. Kuv niag npawg Sij nws muab tua poob kiag pem no na, poob kiag hauv tus dej na yom. Ua tsis tau tuag, tsis tau tuag na. Tus no na yom, tus liaj na, tsis tau tuag. Poob nthav hauv dej, tsis nco qab tso nej saib thaum nws tuaj, rau qhov ya los tsaws saum taub hau ces maj maj thiab yom. Qoos tshaj plaws, tus npawg Sij no tua pom mas qoos tiag. Tau li no, li no yog liaj na. Zoo nkauj tas, tus liaj no zoo nkauj tiag na, kuv tsis tsom lub taub hau na, rau qhov tias nws rua rua los yom, ces tshav ib pliag nws tsis phaj na. YouTube lawv tsis kam ces kuv tsom tom nram hav no na. Loj zoo nkauj tiag tiag. Tus no ces ib chim coj mus dob ces ci ces txaus npawg Sij wb noj na. Tseem ntim pom nram no. Tua tag ces tseem ntim pom nram no na. Tua puag saum no na cov phooj ywg na. Tua tsob tooj puag saum no na. Tsob saum no siab kawg nkaus. Ib nta roob puag sab no yom cov phooj ywg. Kaus ntsuag mas txawj loj thiab ntxim qab tiag tiag na, liab qab ploog na yom. Liab ploog thiab tuaj ntau tiag tiag. Yog nyob tim zos ces, yog nyob ze ces tej kaus ntsuag no khawb coj mus muag xwb yeej tau nyiaj ntau na. Tab sis deb dhau, deb tiag tiag na. Kaus ntsuag mas zoo nkauj tiag tiag, ntxim qab tiag tiag na. Loj nkaus plab hlaub na yom. Ntxim qab tiag tiag. Tam sim no ces laj siab lug xwb na cov phooj ywg na. Xam daiv ces yus yuav xam daiv ces yus los puag saum ntsis ntoo li no na. Nyob puag saum ntsis ntoo no xam daiv na. Peb tshav nyuj nyob puag tim lub roob tid na, puag tim lub roob loj tid. Peb lub tshav nyuj loj nyob tid, wb twb tuaj dhau puag tim no, yuav mus rau puag qab tsuas tsuas zawj. Tim no ces kuv tseem xam xam daiv lawm, kuv nyob saum ntsis ntoo na. Siab li siab cov phooj ywg. Laus tib co qhib, hav txiv qhib, laus cov hav qhib liab loj loj. Cov txiv qhib, xyoo no txiv qhib txi txiv, txiv qhib txi nplog ntiag na yom, kuv mam tso txiv qhib nej saib os. Cov txiv qhib liab no ces yog cov npua teb nyiam tshaj plaws xyoo no mas. No, tej zaum yuav muaj npua teb noj cov txiv no ntau na. Ob peb hnub cov txiv no qos qoos siav siav mas coj nej sawv daws peb tuaj zov npua teb. Cov txiv qhib cov no na. Cov txiv qhib zoo li no yom. Cov no yog txiv qhib liab na. Nws txi ua tej rhem tej rhem li no txi ncw kawg. Kuv laus tsob ntoo no kuv pom ob tug daiv na tab sis mas ob tug daiv ntawd yog tseem tuaj mus nrhiav kab noj ces nws yog yos ces yus tsis paub tias nws nyob rau qhov twg na. Yuav kom yus paub zoo mas yuav tsum yog pom tus uas nws tau nqaij los yog tau nra los mus tsev, nws los tus yees los mus mas yus thiaj paub tias nws lub tsev nyob rau sab ntawd na yom. Ces tsis tau pom ib tug daiv tseem ceeb li na. Twb tuaj ib hnub no ne, ces no ces twb 1 moos tav su dua na. Tob tob cov phooj ywg, nyob puag hauv, puag hauv, nce siab siab puag saum no. Nej lam nrog kuv mus ua kuv luag pais hav zoov hav tsuag na cov phooj ywg na. Saib puas muaj tej yam uas peb tsis tau pom dua peb ho yuav saib thiab yom. Ab tsi os. Tsis muaj lawm ces yuav pais lawm pem na, yuav pais nuam yaj lawm pem toj pem. Cov phooj ywg, nej leej twg paub tias cov paj teeb no zoo ua tshuaj ces qhia kuv muab rau nej na. Muaj ib co mas ib co qee leej mas lawv tias zoo ua tshuaj yom, tab sis lawv kuj tsis qhia yus tias zoo ua tshuaj dab tsi thiab ces yus tsis paub siv ces Nim no yus tsis paub siv ces yus tsis paub tias yog tshuaj li yom, tab sis lawv cov lawv kuj paub tias yog tshuaj zoo mob laug zoo ub zoo no no na, tab sis kuv tsis paub na. Nej leej twg paub ces qhia kuv thiab, zoo dab tsi qhia kuv thiab, kuv pom ntau heev na. Cov paj teeb zoo li cov no yom, laus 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 laus, tej ceg ntseej ceg qhib no na. Los nag loj heev cov phooj ywg. Ntsib txoj kev txom nyem kiag lauj thiab no. Lawv ib kob nag mas loj tiag tiag li, wb ces nkaum nag ntev kawg nkaus li os. Xav tej ntau yam no ces dej li dej. Xav maj tias teev tau dej ntau tiag tiag. Dej li dej. Pom na cov phooj ywg na, wb nyob pem laj pem ces wb num yaj ces ya ya los rau sab nraum no yom, nws kwv kab ya ya los nraum no ces kuv tus npawg Sij tias kom wb tuaj yos nraum no ces wb tuaj, ces kuv tseem tab tom yuav los ntoo ces nws ua ntej nrad ces nws tias nws pom ib pawg pleb nrad ces nws mus xauj ces yog na. Nyob nram ko yog. Xub ko mas nyob ze heev yog. Yog li ko yuav ua cas no, ua tau qhov nyuaj siab luaj. Ob hnab tsaj os, ib nta hnab xwb. Ub, yog qhov koj tias pom ib pawg pleb nrad koj qhov muag puas zoo kawg mas. Nrad na cov phooj ywg, nrad na, pawg av daj daj no na, pawg av daj daj nram kis ntoo no na yom. Pawg av nram no na, pawg av nram no na, nram no. Xub dav yog xub nram no na, pawg av daj daj nram no. Hais tus sab nraum no, tus koj laus es tsob hmab tod. Yog tsob nram hav nrad na. Puag nram ub nrad. Yeej ob tug pem yeej tseem ceeb dhau yog, yeej yog tib pab no. Ua ntau. Ua npawg Sij npaum ko koj lam tias tsawg ib hnab tsaj ho, ib hnab tsaj loj ntau. Peb mus saib kom ze zog na cov phooj ywg na. Ub, pom ib xub no mas zoo siab kawg lawm, yog tias cov neeg txhob txawj txawj caum zoo li yav tas los puag thaum ub mas yus tos kom ntev ntev yus mam muab mas thawj loj na, thawj tau ntau na cov phooj ywg na. Tab sis zaum no ces cov neeg keej li keej. Lub qhov yog sij os, ceev faj os, tsam muab cov los qis qis ntawm taub hau. Ob, peb tsawg luaj. Xub no yog tos ntev yeej loj thiab. Xub no yog xub nraud kiag yom, tab sis nyab sab no yom, nyob sib ncaj dhau yom. Xub nraud kiag. Cov dais ces nkag dub no na, seem cua thiab, tsam yeej tau nco mag tej roob tau. Ui, muaj cov lwm lwm ntawd si os. Tsis tau coob heev yom. Lub caij no tsis tau vam cov phooj ywg. Tsis tau vam ces kawg no na, lub caij no yeej kawg no na. Yog tias yus tos kom txog puag thaum 9 hli 10 hli mas nws thiaj li loj na, nws yuav pleb mas yuav ntau npaum li no ob npaug peb npaug ntxiv na. Cov dais no mas tsiv tsiv li na cov phooj ywg na, twb tsis tau luag hais lus nrov na yom. Yus los xauj ze ze no mas yus tseem seem cua na. Rau qhov tias cov no mas yog txhob ncaj yus, yog ncaj rau yus ces yus ces ntuav kiag tam sim na. Qhov mob thiab tsis mob ntuav kiag na, yog nws plev yus na. Cov no ces yog plev txog ob tug peb tug ces neeg laus los, txawm yog neeg laus kiag los, yog plev ob teg peb teg ces tsis quaj los kua muag yeej nrog zig li na. Cov no mas txaus ntshai heev na, cov no na. Daim dub vog no na. Xub no ces, ua si, zig zuj zus tod li yog nas hoob twm yog. Nas hoob twm kawg, ua lwg poob cuag cas tod. Tsom nej saib li no na cov phooj ywg na, tsis tau luag tsom ntau yam tsam pliag mus ze dhau ces mas ntsia, nkag ua pem ib. Tus npawg Sij yuav mus ua mos phua rau na, ua mos phua hwm na, hwm tseg cia nws nyob nws na yom, kom lawv pom tuaj lawv txhob kov. Tab sis pas tas yog yuav ua no ces ib tug daiv hnov wb ntxhiab ces nws muab wb caum no ces wb cia khiav ntog yuav los tom no na. Wb khiav los tom no tas ces nyob nyob ces niag daiv rov qab khiav nram lub qhov ces npawg Sij rov qab mus ua mos phua rau. Pom kiag ib xub li no na. Pom ib xub no mas yog zoo li yav tas los cov neeg tsis tau txawj caum coob mas cov neeg tsis tau keej mas cia nws nyob nws lwm hnub vam vam mam li tuaj saib nws dua yom, tab sis cov neeg keej dhau ces txawm yuav ua li cas li no cov phooj ywg na, nyuaj siab kawg na. Koj yuav muab kov los tseem me me, koj tsis kov los ntshai tsam lawv kov thiab, khwv khwv caum tau ib zaug na. Ub, ces no puas puas huab yog? Lawv khawb roob zaj npua, khawb roob zaj npua yog Nkaj Huas xub, yog Nkaj Huas qhia kuv, kuv paub. Nkawd ob xub mas kuv tsis paub, kuv paub tsis zoo, tsuas paub tias roob zaj npua. Tsis tau tuag li cov phooj ywg. Nrog noj hmo na cov phooj ywg na. Hnub no wb caum daiv ib hnub ces sab sab li ces wb caum caum tsaus ntuj ces wb tua tsis tau dab tsi yom, tua tau tus liaj tag kis no wb tuaj txog nram Nab Pw ne, kuv niag npawg Sij tua na ces muab ua kua txob rau wb yaim thiab na, yaim ntxuag mov. Nrog wb noj hmo, wb tuaj txog pem no ces wb tuaj nyob yawg Liab Tsheej lub tsev na, es thiaj li qhuav thiaj muaj chaw rauv taws thiaj muaj dej yom. Ces wb de tau nws ib lub mus mis no coj los xwv, thaum twg wb mus tsev ces yawg siav ces wb thiaj tau noj na. Tsob maum mis no yog tsob puag thaum ntawd kuv tus niam tsev peb tuaj ua nceb peb de de peb noj noj na. Noj koj tsis noj npawg si. Noj hmo na cov phooj ywg. Noj hmo tas peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab os. Es tag kis ho caum caum kuv thiab na, ces caum kuv thiab kuv tus npawg Sij wb rov qab mus caum daiv dua na, ib caum puas pom. Hnub no ces wb pom ib xub yom. Tab sis lub caij no ces tseem ntxov ntxov ces nws tsis tau vam nws tsis tau loj heev na. Kom loj mas yuav tsum yog ob hlis ntxiv, ib hlis ntau ob hlis ntxiv mas thiaj loj na yom. Ces tag kis wb tseem yuav mus caum dua seb puas muaj li cas rau li cas na, es nrog wb mus caum dua na. Es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab os. Nyob zoo nej sawv daws na.